Ӑна ӗлӗкхилле юмӑҫ пӑхса мар, кӗрекере пуласлӑх ҫинчен калаҫса паллӑ турӗ. Сӑвар фонд пуҫарнипе паянхи чӑваш тӗнчин хастарӗсем Сурхури уявларӗҫ. Тепӗр сурхуриччен пӗрле ырлӑхпа сывлӑх хушшинче пурӑнмалла пултӑр. Ҫапла пултӑр! Уяв мӑчавар чӗнчӗре кайнӑ ваттисенчен пил ыйтса тыр-пулпа выльӑх-чӗрлӗх ӑнтӑр тесе каланӑ кӗлӗ сӑмахӗсенчен пуҫланать. Ҫак йӑла-йӗркепе ӳснӗ чӑваш Сурхуринче сак тулли ача-пӑча карта тулли путек пултӑр тесе пӑрҫа сапма та манман-ха. Ятарласа Сурхури сӑри вӗретнӗ. Шӑтарнӑ урпапа ыраш ӑслине тата хӑмлине хӑҫан, мӗн чуль ямаллине, пылне мӗнле хушмаллине, епле техӗмлемеллине, хӑҫан тата йӳҫӗтмеллине никама та калама хушман. Хамӑрӑн чӑн йӑласене манса юттине илме те хушман. Сӑри сиплӗ пултӑр. Кукӑль ӑшне путишшӗн темтепӗр хурса пӗҫернӗ. Укҫа лексен пуятӑн, тӑварлӑ пулсан ҫулталӑкӗпе тар кӑларса ӗҫлеме тивет, ҫип тухсан пурнӑҫ ҫулӗ чӑлханать. Кунта, паллах, шӑпа пӳрнине кӗтсе ларакансем пуҫтарӑнман. Кашни хӑйӗн телейне хӑй туптамаллине, халӑх пуласлӑхӗ те хӑйӗнчен килнине ӗненет. Анчах уяв мыскарисем кӗреке илемӗ. Пирӗн кӳршӗ Улькапа ҫав пек кӑсӑклӑ сӑлтав пунктсем тесе пек кӗрсе ташларӑмӑр, юрларӑмӑр, питӗ нумай ӗнтӗ пӑрҫасем тӑкса хӑвартӑмӑр. Вара чӑнах та вӗсем путексем нумай пӑрланӑччӗ. Ҫавна питӗ астуса тӑрап хальхи кунта. Вӑл пирӗн ачалӑх. Халь Сурхурине эпир урӑхларах пӑхатпӑр. Вӑл пирӗншӗн хӑйне майлӑ пӗрлешӳ, хӑйне майлӑ пӗр-пӗринпе паллашса малашлӑх ҫинчен шухӑшламалли сӑлтав, уяв пулса ларчӗ. Сумлӑ ватӑсем уйрӑм сӗтел хушшинче. Вӗсем кӗҫӗнреххисене хӑйсен ачалӑхӗнчи пуян та хаваслӑ сурхури ҫинчен ас илсе каласа параҫҫӗ. Кун таврӑннӑ хыҫҫӑн ҫӗнӗ хӑватпа ӗҫлемелли тапхӑр пуҫланать. Эппин, иртнӗ ҫулталӑк хушшинче тунӑ ҫитӗнӳсем ҫинчен пӗр-пӗрне каласа парса савӑнтармалла. Пӗри кӗнеке кӑларнӑ, тепри юрӑ ҫырнӑ, виҫҫӗмӗшӗ шухӑша яракан ӳкерчӗк ӳкернӗ. Йӑлтах чӗлхене, ӳнере, шухӑшлава аталантарас тесе. Авалхи Пӑлхар ҫӗрӗнчен килнӗ Валентинӑн хӑй пурӑнакан историллӗ вырӑнта музей уҫас килет. Пӑлхар ҫӗрӗ ҫинче чӑваш пулнӑ, пурӑннӑ, малалла та пурӑнатпӑр ҫав чӑваш пулнине пӗлтерес тесе пӗр кӗтес йӗркелесе хӑвараҫҫӗ. Унта чӑваш мӗнле пурӑннине кӑтартмалла пек туйӑнать унта. Чӑвашлӑх вӑл пирӗн ҫӗнӗ шая ҫӗкленме пуҫларӗ пулмалла. Шкулсенче халь ачасем чӑваш чӗлхипе экзамен тытаҫҫӗ. Уйрӑмах кадет классенче наци программипе ӗҫлемелли ҫӗнӗ программа йышӑннӑ. Ачасене ытларах чӑвашлах тавӑрас тесе вӗрентекенсем те, ашшӗ-амӑшсем те ҫак чӑвашлӑх пире кирлине ӑнланса илсе юлашки ҫулсенче тӑрӑшса ӗҫлени курӑна пуҫларӗ. Хула пухӑвӗн депутачӗ пулнӑ Александр Самакин Шупашкарӑн гимнне ҫирӗплетме пултарни ҫинчен хавхаланса калаҫать. Ӑна кашнин пӑхмасӑр пӗлмелле тет. Шупашкар, Шупашкар, пирӗн ҫутӑ шӑпа, Утхаюлӑн патвар ҫӗнтерӳллӗ ҫулпа. 100 000 сӑвӑ юрӑ, тӗрӗ ҫӗршывне хӑвӑр килсе курӑр чӑвашсем патне. Вӑйлӑ сӑмахсем-и? Сӑвар фонд сумлӑ ватӑсен кӑкӑрӗ ҫине чӑваш ӗҫне тума пил парса вӗрентсе пынӑшӑн кӗмӗл хӗвел палли ҫакать. Балтай Микуҫӗ шӑратса кӑларнӑ медаль ку. Николай Адер тӑван ялӗнче уҫнӑ культура центрӗ те ыттисемшӗн кӑтартуллӑ. Ял аталансан чӑваш ҫӗкленет. Унтан кӗсле кӗвви, шӑхлич сасси чун-чӗрене тыткӑнлать. Халӑх ӑс-тӑнӗ ҫуратнӑ уяв 21-мӗш ӗмӗре ҫитсе хӑйӗн тӑхӑмӗсене халӑх пулса пурӑнма май парать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Александр Яковлев. Пирӗн ентеш.